Keleier gant Muriel ar Morvan. Deomp da serriñ an nor war ar yer. Bemdez, war-dro serr-noz, e ya Pêr da brenañ dor ar gludeg, kenkas e tremenfe al louarn. Al lern zo tro-dro d'an ti-feurm, me 'lâr deoc'h. Pa c'hoarvez deomp erruout diwezhat da noz e vezont gwelet a-bell, e bann gouloù ar c'harr-tan, o lammat dreist ar c'hleuñ pe o tec'hout dre ar c'hoad. Dont a rez ganeomp, Mumu ? Va digarez, Bleuenn, poent ar c'heleier eo. Gouzout a rez mat e rankan selaou ar c'heleier. Traoù pouezus a c'hoarvez er bed. Keleier, keleier, deus 'ta plac'hig ha leus da vamm-gozh gant he c'heleier. Lak da heuzoù memestra, kuit dit da galiarat da votoù. N'eo ket farsus kaout ur vamm-gozh kelaouennerez, dalc'hmat o selaou ar radio pe, gwashoc'h c'hoazh, o sellet ouzh he fellgomzer mod nevez hag a zegas miliadoù a geleier bemdez. Pezh a zo a-bouez evidon, hag evit Pêr, eo ne z'afe ket ar yer hag ar poñsined bihan gant al louarn. Ur wech e oa deuet unan anezho da dapout ur c'hog e-kreiz ar porzh da greisteiz pa oamp ouzh taol. Pebezh lañfre ! Hag ur wech all e oa en em silet unan er gludeg dre zindan an nor ha lac'het gantañ an holl yer. Plijout a ra din mont da voueta ar yer, sellet outo o pigosat pa lakaan gwinizh dezho. Met ar pezh a blij din ar muiañ eo mont da zastum ar vioù bep mintin ha sellout ouzh ar yer a chom er goudor da c'horiñ. Pa welan anezho war o neizh e soñjan er poñsined bihan a zeuio prestik. Plijout a rafe din gwelout lod o tiglosañ, met n'eo ket c'hoarvezet din c'hoazh bezañ amañ d'ar c'houlz mat. Ne vez ket rakwelet deiziataer ar vakañsoù gant ministr ar yer, siwazh. Plijus eo memestra gwelet anezho o kreskiñ, o cheñch liv a vakañsoù da vakañsoù, o heuliañ o mamm dalc'hmat, pennfollet anezho a-wechoù pa dostaan re outo gant pellgomz Mumu, da glask tennañ poltriji. Pegen moutik int ! Ha pa 'z an da brenañ dor ar gludeg da serr-noz em eus ar santimant da vezañ un harozez. Per, pa vez debret kig-yar d'ar Sul e tebromp unan deus d'ar re ? Ba ya, pa vez kalz. Neuze out evel al louarn ? Ket, me a vag ar yer. Al louarn ne ra ket. Ul laer eo al louarn, sed aze tout. N'on ket ul louarn, peger eo Lanig anv al louarn. Ha me zo anvet Per. Per al louarn, Per al louarn ! Plijout a ra din farsal gant Per, ober goap outañ, pa'z eo eñ ken goaper all. Hopala, petra c'hoarvez ? Nag a drouz zo ganeoc'h ! eme Vumu oc'h erruout a-benn ar fin. Mumu, gouzout a rez ez eo Per un debrer-yer evel al louarn ? Gwir eo. Met te, ne gavez ket mat un tamm kig-yar rostet gant avaloù-douar hag ognon fritet a-wechoù ? Ur wech ar sizhun n'eo ket fall debriñ kig memestra. Gwir eo, kig-yar maget mat, bouetet ganin, ha ganin-me ivez e-pad ar vakañsoù. Kontañ a rez un istor din, Mumu, goude koan ? Ya, evel-just. Hini Per hag ar bleiz ? Oh ya, honnezh a blij din. Da istor dit-te eo, Per, pa oas bihan ? Evel-just. Bleizi a oa dre amañ pa oan bihan. O farsal emaon. Erru on kozh, mes pas kement-se memestra. Poent eo debriñ koan. Chom a ra restachoù legumaj ha gwinizh-du. Mat e vo deoc'h ? Ya, restachoù mat zo mat da gaout. Antronoz vintin, goude bezañ bet o voueta ar yer hag o tastum ar vioù, e kinnig Per din mont da gontañ an deñved rak trouz o deus graet e-kreiz an noz, ar pezh a c'hoarvez a-wechoù pa glask al louarn dont da zebriñ un oan bihan. Pevar oan zo bet ganet ar bloaz-mañ, moutik-tout gant o blev berr du. Deñved a oa neusañ en deus Per un 12 bennak, mui ar re vihan. Emichañs e kavimp an holl anezho. Gwall nec'het eo Per, ha peadra zo, rak goude bezañ bet furchet e pep korn ar park, dindan ar c'harzh, e-mesk ar raden, e teu da vezañ anat. Mankout a ra unan eus ar re vihan. E vamm o klemmichat hag o treiñ tro-dro deomp, pebezh tristidigezh ! Kentañ tro ma klevin an deñved o vegeliat e-kreiz an noz e vo ret din sevel da redek war-lerc'h al louarn. An noz-mañ 'm eus bet diegi. Re vrav e oan em gwele. Ha me ne'm eus klevet netra. Kentañ tro e ranki dihuniñ ac'hanon, Pêr, hag ez in ganit. Paourkaezh dañvad bihan, perak e teu al louarn d'ober droug d'an deñved ? Peogwir en dez naon, hag ouzhpenn-se e rank magañ e re vihan. En nevezamzer zo kalz a re vihan da vagañ, gouzout a rez. E familh al lern ez eo gwir ivez. O, plijout a rafe din gwelet ur babig louarn ! Moutik e rank bezañ. Ya, gwir eo ez int moutik, kement hag an deñved bihan hag ar poñsined bihan. Taer ar vuhez war an douar. Siwazh, ne oar ket an deñved ar mod da lakaat al louarn da dec'hout. Nag ar yer, nebeutoc'h c'hoazh. Ret e vije deskiñ dezho en em zifenn. Te zo o soñjal aozañ ur staj gouren evit ar yer ? Hag ur staj aikido evit an deñved ? Farsus e vije, ne gav ket dit ? Ha dont a rafe Mumu da filmañ gant he c'hamera ? Ur sapre scoop a vefe eviti. Sell, o tistreiñ eus ar marc'had 'ma-hi. Kerzh da ginnig dezhi atav. Ha diwall memestra ne gouezhfe ket diwar he marc'h-houarn gant ar souezh pe ar c'hoarzh. Ouzh taol ez eus kaoz eus difenn ar yer hag an deñved. Pêr a gont deomp eñvorennoù e vugaleaj, pa chome fuzuilh e dad a-dreñv an nor gwechall. Ha kerkent ha ma veze trouz gant ar c'hi e-kreiz an noz e lamme eus e wele hag e veze klevet tennadennoù e porzh an ti-feurm. Pav, pav ! Met ur wech e oa bet darbet dezhañ lac'hañ ur c'hamarad, Auguste ar Fri Ru, mev-dall anezhañ, deuet da c'houlenn sikour pa oa aet gant e draktour a-benn d'ur c'hleñv. Ken spontet e oa bet hemañ m'en doa huchet kreñv ha dihunet tout ar familh gantañ. Chomet e oa mut ar fuzuilh e-pad ur pennadig goude-se. Da Bêr avat ne blij ket an armoù, re a zistruj a vez graet ganto er bed a-bezh. Neuze ne vefe ket reizh implijout anezho da lazhañ loened. Ne fell ket dezhañ kaout ki ebet kennebeut, peogwir e oa bet gwall daget ha dantet don gant hini an amezeg pa oa bihan. Ha ne fell ket dezhañ e c'hoarvezfe seurt gwallzarvoud en-dro. Ouzhpenn-se e vije re drist kaout ur c'hi staget, ha pa vezont distag e redont war-lerc'h ar yer. Skiant hag ijin, setu armoù mab-den. Ha pa soñjer mat eo un doare c'hoari. Klask bezañ speredekoc'h eget al louarn evit saveteiñ ar chatal. Ha da gentañ-penn e vije ret sevel ul loch nevez evit an deñved, evit ar mammoù hag o re vihan d'an nebeutañ. Gant ar gorventenn eo bet gwallgaset an hini gozh e-kerzh ar goañv ha n'em eus ket bet amzer d'ober war-dro. Kement a draoù zo bet distrujet gant an avel ar bloaz-mañ. Sikour Per a fell din ober. Marteze e c'hellfemp lakaat ur spontailh gwisket gant dilhad kozh, ur roched toull hag un tog plouz. Hag ur vazh en e zorn ? Te 'gav dit eo sot a-walc'h al louarn da vezañ spontet gant ur vargodenn difiñv ? Fin eo al lern, gouzout a rez. Ha ma vije savet ur voger ? Re a labour. Ouzhpenn e vefe divalo. Ha forzh penaos e tremenfe al louarn dre zindan. Ar pezh a ra gant ar grilhaj orjal. Ha ma vefe lakaet gouloù ? Mumu ivez he deus c'hoant da gavout un diskoulm. Hag ur garlantez trouzus o tañsal gant an avel ? Mat eo kement-mañ da spontañ al lapoused tro-dro d'ar sivi, met pas al louarn. Ha ma vefe lakaet sonerezh, sonerezh rock, hard rock zoken, spontet-mik e vefe. Truez evit ur yer, ne c'hellin ket kousket mui. Vioù karrezek a vefe dovet ganto, ha ni hon eus ezhomm da gousket ivez. N'eo ket ur voest-noz amañ. Sonerezh jazz neuze. Plijout a ra dit an jazz ? Ha ma vefe lakaet ar radio ? Tud o komz a-hed an noz ? An dra-se a rafe aon d'al louarn marteze ? Oh ya, ur mennozh mat eo Mumu. Petra soñjez, Per ? Keleier, tud o komz, o c'hoarzhin. A bep seurt mouezhioù, sonerezh a-wechoù. Klask a c'heller ober atav. Me 'gav din em eus ur post bihan kozh en tu bennak er c'hrignol. Mont a rin da welet goude ar pred. Kerkent hag echu skaotañ al listri, setu Per ha me o sevel gant ar skeul da vont d'ar c'hrignol. Nag a deñzorioù enni ! A bep seurt mekanikoù kozh, traoù dastumet gant Per a-gleiz hag a-ziv, ken kas e vije ezhomm eus outo. Traoù didalvoud a c'hell dont da vezañ talvoudus ur wech bennak, gant un tamm ijin da reiñ dezho talvoudegezh en-dro. Poltrennek-mat ar post radio daoust d'ar pallenn kozh lakaet war-gorre, met treiñ a ra memestra. Ur c'houlaouenn gozh a zo aze ivez o c'hortoz e vije roet dezhi un eil buhez. Sklêrijennañ tro-dro d'ar gludeg kuit d'al louarn tost a-dre. Hag ur billig merglet a c'hell ober an daboulin a-feson pa vo lakaet tammoù houarnaj kozh da skeiñ ganti. Ha daou gloc'h sklintin da lakaat an avel da ganañ laouen. Emichañs e c'hellimp kousket memestra gant an talabao a vo tro-dro d'ar gludeg. Ha setu plankennoù koad ivez, a servijo da gempenn loch ar yer hag hini an deñved. Pebezh dastumad ! Deus da welet ar pezh hon eus kavet, Mumu. Labour zo, sikour hon o ezhomm. Ha c'hwi, klaskit divinout ar pezh em eus klevet er c'heleier, eme Vumu o treiñ he fenn dre doull an diri. Keleier, keleier, keleier adarre, keleier atav. Aet skuizh Per gant ar c'heleier. Deuet eo al lern da vezañ vejetarian ? a c'houlennan evit lakaat un tamm fent. Farsus e vije. Met ret e vefe din difenn ma fennoù pour ha ma c'harotez neuze. Trawalc'h em eus d'ober deus an tu-se, gant al lapined hag ar melc'hwed. Lavar deomp 'ta buan ha deomp da staliañ hor c'hinkailherez. Unan bennak en deus gwelet ur bleiz e Kreiz-Breizh, er c'hoajeier e-kichen lenn Gwerledan. Ur bleiz, emezon. Keloù mat. Bevet ar bleizi ! N'int ket erru er Vro-Vigoudenn c'hoazh, met ma teuont betek amañ e vint degemeret gant keleier ha kleier, eme Ber. Hag ur billig taboulin. Evit poent n'eus ket nemet un den ha n'eus ket gwelet anezhañ, a gendalc'h Mumu. Ha marteze e oa tomm d'e fri, evel hini Auguste e Fréru. Hervez ar skiantourien e vefe posupl. Soñjit 'ta. Kant vloaz zo e oa aet ar bleizi diwar-wel. E 1914 e oa bet lac'het an hini diwezhañ e Lanvaoz. Desket e vez traoù gant ar c'heleier memestra, a anzav Per. Met ar bleizi ne zebront ket ar vugale ? Aon 'm eus, a glemman-me. Koñchennoù tout, rez ket bil plac'hig, eme Ber. N'eus bet taget den ebet gant bleizi Europa dibaoe ouzhpenn 50 vloaz. Deñved padal ne lâran ket. Met ar pezh a vo efedus da zifenn ar chatal ouzh al louarn a vo ken efedus all ouzh ar bleiz d'an deiz ma teuio. Ma teu un deiz bennak. Ha setu ni hon-tri o staliañ an holl vitrakoù tro-dro d'ar gludeg, en ur selaou ar radio nevez-skourret, ken kas e vije klevet muioc'h diwar-benn bleiz Kreiz-Breizh. Farsus eo klevet ar billig taboulin, an tammoù houarn hag ar c'hleier o storlokat gant an avel. Padal n'eo ket sur e kavimp se ken farsus pa vo korventenn e-pad an noz. Antronoz vintin e seblant ar yer bezañ skuizh, un tamm abaf, met dovet o deus memestra ha n'eo ket karrezek ar vioù. Me avat n'em eus klevet trouz ebet, nag hini ar radio, nag hini ar c'hleier, met gwir eo emañ va c'hambr en tu all an ti. Deuit da selaou ar c'heleier ! Kavet ez eus bet gant ur gwenaner ur mod da stourm ouzh c'hweliorezed Azia. Gant e yer e vezont debret. Yer a ouenn Jañse eus tal-kichen Roazhon. Ac'hanta, gwir eo ? Gwelet 'm eus ar video zo bet lakaet gantañ war ar rouedad. Farsus eo gwelet ar yer du o tapout ar c'hweliorezed dirak ar ruskennoù. Yer eus ar ouenn-se a fell din kaout evit ma deiz-ha-bloaz neuze. Keleier mat e vez a-wechoù memestra, eme Ber entanet anezhañ. Ankouaet em eus lavaret deoc'h eo Per gwenaner ivez. Un ugent ruskennad bennak en dez ? Ha pa ne vez ket lac'het ar gwenan gant ar produioù kimiek strinket war ar parkeier ? Ha pa ne vezont ket taget gant c'hweliorezed Azia ? Tremen a ra Per kalz amzer o klask diskoulmoù evit saveteiñ ar gwenan. Ma vefent saveteet gant ar yer e vefe muioc'h a vel da zebriñ. Tremen a ra an amzer ha ne vez ket gwelet al louarn mui. Kollet ez eus bet div yar memestra. Aet da bourmen re bell moarvat. Ha kaer en deus bet Per mont tro-dro an ti-feurm da furchal gant e c'houlaouenn-dal, n'en deus ket kavet anezho. Goude-se em eus klasket evezhiañ ar yer, da ziwall ne'z afen ket re bell da bourmen. Met tost echu eo ar vakañsoù ha n'eo ket sur e raio unan bennak al labour-se pa vin aet d'ar skol en-dro. Selaouit 'ta, digredus da vat ? Petra 'teus klevet er c'heleier adarre ? An dinosaored o tont en-dro ? Hag o tebriñ al lern evit o dibenn-pred ? Gant lipig c'hwilherezed Azia ? Ket, gwelloc'h c'hoazh ! Yer hag o deus lazhet ul louarn. Aze e rez goap ouzhimp, eme Ber o lakaat e viz-yod da dreiñ war e vidig. N'eo ket posupl, Mumu, aze 'teus tapet un taol-heol war da benn. E skol labour-douar Pondi eo c'hoarvezet. Taget eo bet ar yer en o c'hludeg gant ul louarn yaouank hag an holl anezho zo en em daolet warnañ da zifenn an hini en doa tapet en e veg. Ha setu al louarn marv-mik gant ar spont moarvat. N'eo ket gwir. 6000 yar a oa memestra. N'eo ket souezhus e vije bet mouget pe spontet ganto. Ha ganin n'eus nemet un dek bennak. N'eo ket sur e teufen a-benn d'ober kemend-all. Met setu ur gentel vat. Pa vezer unanet e vezer kreñv. Danvez ur fablenn, eme Ber. Traoù 'to da gontañ er skol 'benn dilun, Bleuenn. Traoù digredus ha gwir war an dro koulskoude. Bevet ar yer, eme Vumu. Ha bevet ar c'heleier, emezon en ur ober un taol-lagad dezhi. Bevet ar c'heleier, eme Ber, awenet anezhañ ken-ha-ken.